Weh, nak tolong ni. Usah lai. Apa? Padusi. Awak tapi ka masak di rumah. Tu lamo lo kau nolong. Tolong sabanta mah. Ah, jadi kawan-kawan, di Minangkabau ado yang namonyo sumbang karajo. Kalau karajo nan barek-barek mode tu, itu tu untuk laki-laki. Kalau yang karajo ringan kayak mamasak, itu tu untuk padusi. Jadi, laki-laki tu bukannyo dak buliah masak, nyo buliah mamasak. Tapi kalau nampak karajo barek, silahkan ditolong. Itu lebih ancak lah. Itulah yang bahasa tu parah nah. Eh, aku lain dak baa-baa, Pak. Eh, tu bisa hadis jadi ya. Jadi, tu anu. Kau tahu ndak? Woi, manga kalian tu, ndak buliah bisik-bisik baduo-duo rami. Yo tu, tu namonyo sumbang kurenah mah, ndak buliah takah itu doh. Ah, jadi kawan, iko namonyo contoh sumbang kurenah. Kalau awak sadang bakumpua, ijan sampai ado yang babisiak-bisiak. Tasingguang kawan ko, beko disangkonyo gunjiangnyo. Jan sampai ya, kawan. Woi kawan, wak padusi ndak buliah jalan surang-surang tu doh. Baa tu, kawan? Dalam Minang tu ndak buliah jalan surang-surang doh, takuik timbul fitnah. Nah, iyo batua tu, kawan. Padusi jalan surang-surang tu dalam Minang namonyo sumbang bajalan, kawan. Nah, awak jalan, jalan surang-surang. Cak jo, cak jo. Kak, ado nomor WA? Ado nomor WA, Kak? Cak lah, iyo, cak lah. Jadi, sanak-sanak, iko adalah contoh dari sumbang caliak. Dalam hiduik, wak harus manjago pandangan mato wak dari hal-hal yang dak elok. Apo lai sampai tatap-tatapan jo lawan jenis yang dak bana. Jan ditiru ya, sanak-sanak. Lai, lai, ado pitih bini tu, Mak. Pitih-pitih ha dek kalian, abak kalian se ndak doh bagi pitih ka Mak doh. Yo, manga abak buruak tu? Abak buruak ha dek ang, cari abak baru lah. Op, kawan den. Ah, iko contoh sumbang tanyo jo jawek. Kalau awak mananyo ka urang nan tuo, awak harus sopan. Kalau awak manjawek ka nan labiah ketek, awak harus lemah lembut. Jadi, di Minang ko diajan sopan santun yang sangaik luar biasa, kawan-kawan. Nah, ingek ya, kawan-kawan, jan sampai salah taati. Toh, si Barok tu nak. Manga ujar lai? Manga ujar tu lai? Nyo dado karajo dang. Nyo ambiak akun kawan yang di Singapura tu. Lawak aja lai. Gaek ah di urang. Banyak cara ambiak tu. Entah lah, gaek ah di urang eh. Kayak bodoh lah. Main. Ah, jadi kawan, kalau makan tu ado aturannyo di Minang. Nan kayak iko ko namonyo sumbang makan. Awak kalau makan tu dak buliah mancapak. Tu kalau mancaliak makanan jauah, ijan wak jangkau, mintak tolong ka urang nan dakek jo makanan. Oke, kawan? Lah, wak pahami adaik ya, kawan. Iyo, Jo. Ai, oh my God, indak, ai, indak nyangko aku dah, astagfirullah. Ya Allah. Parah bana. Astagfirullahalazim, kawan-kawan. Apo nan kalian lakuan ciek surang ko? Oh, siapa aja aku? Ndak tahu kalian baradaik jo agamo? Udahlah, kalau kek ko caro bagaul kalian, ambo pai lu. Si mau urus urang sih. Nah, kawan, jadi itu contoh sumbang bagaua. Awak dak buliah bagaua jo nan dak mahram awak tu terlalu dakek bana. Itu tu melanggar adaik jo agamo. Dek adaik awak tu, adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Oke, kawan, jago pergaulan awak sadolahnyo. Semoga awak salamaik dunia akhirat. Dadah, kawan. Syamil. Jago lang lai. Woi, urang jadi nampak lah tibo dolan edang, Pak. Presentasi wak lai, sampai lah, siko ah. Lah. Fer, Fer, presentasi lah, Fer.